Dwi bellach yn 23 a dwi'n teimlo bod hynny'n ofnadwy o hen. Ond dwi'n dechrau brifo mewn llefydd nid o'n i ddim yn gwybod oedd gen i gyhyra. Mae hangovers yn dy waith, mae'n ofnadwy. Ond eto nes i wedi clywed rhywun yn sôn, a dydi hangovers ddim yn mynd yn waith, mae'n jyst gyda chi fwy o stwff i wneud pan ydych chi'n mynd yn hyn. Mae rhywun yn gofyn o peint arall. Na, dwi angen pwynt o ffans, sori. Ond dwi ddim wedi cyrraedd y stage yna o henaint eto, ond eto, mae o'n frustrating iawn, achos dwi yn hen, ond dwi ddim yn teimlo'n hen. Unwaith mae'n teimlo'n hen, unwaith oedd i'n pasio ar ei wedran, iawn, oce, mi fydd na i setlo lawr i watcho chwarae o flaen y tan. Ond tan hynny, dwi isio byw go iawn. Ond unwaith bydd y henaint i wedi cyrraedd, dyna ni, achos mae gen i ryw syniad eitha neis am henaint. Gai fynd i fyw mewn rhyw bwthyn yn y wlad yn bell o bob tafarn o bob hwyl a miri, os byddai'n isio pethau fel yna pan byddai'n hen. A mi gai anghofio am y pethau sy'n gyrru gwaed rhywun i ferwi a gyrru calon rhywun ar dan yn ifanc. Ond eto mae rhywun yn cofio am bobl sydd wedi heneiddio a wedi cario ymlaen i fod yr un gymaint o rebels ac oedden nhw yn ieuenctid a yn fwy o rebels na'r ieuenctid eu hunan weithiau. Mae hon yn gael sgwennu si ar ôl clywed am farwolaeth John Rowlands, rhywun yn gario ymlaen i fod yn rebel yr hyd i oes. Petasai. Petasai fy henaint yn cyrraedd heno, a fori yn taflu fy ieuenctid i'r cwn. Nid gael arnadu am nawn, na sgrechian mewn protest o doiau'r tai wrth farwelio a changymeriadau a hen gariadon, a chladdu camau gweigion dan flynyddoedd profiad. Llawen hawn am gael bod yn rhydd o'r pwysau i godi baneri a dofyn ryddidion i gyd a dyletswydd at wlad ac iaith. Cawn adael y gwaith o danio gwawriau boreau'n rhyddid i hyder seithig cenhedlaeth iau. Yn hen, cawn fyw'n gysurus farwaidd, heb boeni am bechodau fe ieuenctid, na'i gyfrifoldebau chwaith.